Ovaj dokumentarni film realizovan je uz pomoć mitropolita Zagrebačkog, Ljubljanskog i za celu Italiju gospodina Jovana. Hvala mu. Držani to ljeskov duš i to mislić Lipovača Smiljan, Kunovo prisoje prkos. Kovren Tučić i Jabuka Kruščica, Breza Kleka, Dubica Jasikovac, Kraboštani, Grmožur, Koprivnica, Čađavica, Lubnica, Butvica, Jadovo, Kukavica, Jadovno, Brakovica. Niko nije verao da su tako zvale, nego su tako naknadno prozvani. Jula 1990. godine, prvi put posle 49 godina, ekipa autora ovog filma odlučila da siđe u Šaranovu jamu Jadovna od Velebita. U ovu jamu bačeno je samo za nekoliko meseci preko 9000 nevinih ljudi, uglavnom Srba i Jevreja. Gospode, molim, smiluj se ovim očima. Gospode Bože, hvala Ti što si mi dao hrabrosti i snage da dođem pred Šaranovu jamu Jadovna. U ovu jamu 1941. godine Hrvati, ustaše, bacili su 28 pravoslavnih sveštenika i vladiku bosansko-hercegovačkog Petra Zivanića. Molim te, Gospode, da mi pomogneš da istina o stradanju pravoslavnih sveštenika i srpskog naroda ugleda svetlo dana kako se zločini nikad ne bi ponovili i zaboravili. Hvala. Dao si mi snage da dođu do ovdje. Hvala ti, Gospod. Ja sam historičar, dr. Đuro Zatezalo. Rođen sam 1931. godine. Bio sam dječak 1941. godine od 10 godina. Zapamtio sam sva zla koja su ustaše počinile nad srpskim narodom, židovskim narodom, nad Hrvatima, antifašistima, komunistima i svim drugim koji se nisu slagali sa zločinima. Kroz sve 4 godine rata vidio sam mnogo zla. Vidio sam mnogo ubijenih ljudi, ubijene stoke, popaljenih kuća i svega drugoga. I s obzirom da je Institut za savremenu historiju Jugoslavije pokrenuo prije 8 godina akciju da se opišu zatvori, stratišta i logori fašistički na tlu Jugoslavije, prihvatio sam se zadatka Instituta za historiju radničkog pokreta Hrvatske da istražim zločine na Kordunu, Baniji, Lici, Žumberku i Pokuplju, a posebno ustaški logor na Jadovnu.
Mi se sad nalazimo upravo na Velebitu, planini Velebitu, u Lici, na prostoru negdje između Karlobaga i Gospića, na nadmorskoj visini 1200 metara. Evo tu u udaljenosti oko 22 km i 500 metara od Gospića je teritorij, jedan plato ispred nas gdje je bio jedan od najstravičnijih ustaških logora u Drugom svjetskom ratu, jedan od prvih logora. Zapravo prije njega formiran je ustaški logor u Koprivnici, takozvana Danica, iz koga su i ljudi, oko 1500 do 2000 ljudi dopremljeni u takozvane logore, konclogora Gospić, odnosno Jadovno. Selo Malo Jadovno i logor jeste Jadovno, čemer i jad našeg naroda koji je ovdje ništa kriv, samo zato što je bio druge vjere ili druge nacije. On je ovdje dovažan, svezan u lancima, ne samo muškarci, nego i žene, pa čak i djeca. I ovdje je ograđen jedan plato koji je bio izbušen sa šiljastim kamenjem u krugu okolo naokolo, promjera 170 metara puta 90 metara. Okolo prirodno drveće je služilo da se podikava žica na visini od 4 metra zabode u stajaće živo drvo, a zatim drugo drvo, tako na razmaku od 2 metra bila je žičana ograda dvostruka visine 4 metra, a između njih su bili podikavi ježevi. Tu nije bilo nikakve nasrešnice, tu nije bilo nikakovih zgrada, tu nije bilo kuhinja, tu nije bilo ništa nego pod vedrim nebom u Velebitu, gdje su noći veoma hladne, a dan veoma vruć. Ljudi bez hrane, tako rekući, i bez vode iskapali su od žeđi, od gladi i nuždu su morali, evo, upravo pod onim kamenjem onda je bio jedan dio prokopane jame gdje su ljudi obavljali nuždu. Ovdje je bio ulaz, jedan promjera 3 metra, iznad kojega je bila slika doktora Ante Pavelića, gdje je bilo pisano za spremni za dom, a sa strane su bila po dvojica stražara, jedan ustaški i jedan domobranski, koji su evidentirali koliko ljudi ulazi u tu žicu. Pored toga bile su na svakih 50 metara stražarnice, znači ustaško-domobranski vojnici koji su čuvali da ne bi neko budno pratio sa mitraljezima uspio da prodre bilo kuda i da pobjegne. Ovdje na ovome dijelu tu je bila jedna baraka koja je služila za ustaško-domoransku posadu i jedna mala baraka koja je služila za upravu logora. Dakle, to je sve što je bilo pod krovom. Ljudi su ispod sebe kopali rukama ili bilo čime kamen da bi stvorili makar nešto ravnije, da bi mogli za ono vrijeme dok su tu boravili, a boravili su bilo vrlo kratko vrijeme, da bi mogli prileći, da bi mogli zaspati bilo kako i bilo na koji način. Ovdje su ljudi svakodnevno dovođeni sa pravca željezničke stanice Gospić i onda su tamo razvrstavani. Razvrstavani su u kaznionicu okružnog suda Gospić, gdje je moglo stati po svim pričanjima preživjelih i dokumentima kako ustaške provenijencije, talijanske, tako i partizanske, moglo je stati 3 do 3.500 ljudi. Zatim bio zbirni logor u koga je doprevan svega 3 nešto kilometra od Gospića, koga su sami zatočenici nazvali Ovčara. Zašto? Jer je to bile su staje trgovca Srbina Maksimovića, koga su ubili, koji i dijelove njegove porodice, veći dio njegove porodice, sve su mu drugo opljačkali, a te staje su pretvorili gdje je on imao ovce, plemenite krave za uzgoj. To su pretvorili u logor gdje su dopremali zatočenike, uglavnom Srbe, Jevreje. Kako je to bilo malo, onda su
ogradili ovaj prostor ovdje, selu Jadovno, a pored njega onda skoro isto vrijeme, 24. juna, u stvari je ovo ograđeno. U stvari to nije bio konclogor, nego prolazni logor iz koga su svaki dan izvođeni ljudi u obližnje jame na Velebitu da bi bile u te bezdane jame batovima, čekićima ili kamama ubijani i bacani, uglavnom bez vatrenog oružja. Tako da su ko na letećoj vrpci ljudi dopremani svakog dana sa područja Bosne, Hercegovine, Srema, Hrvatske, dakle današnje Socijalističke Republike Hrvatske, Bosne, Hercegovine i Vojvodine. I od Dubrovnika su dovažani preko Mostara, Sarajeva, Bosanskog Broda, Slavonskog Broda transport i svaki dan je išao transport u G-kolima, takozvani stočnim vagonima. Ljudi po 30-35 vagona, u svakom vagonu 70 do 75 80 ljudi, bez vode i bez hrane. Oni su i sa željezničke stranice dopremani ili u kaznioncu, ili u Ovčaru, ili na stanici, ili direktno su otpremani za Baške Oštarije, preko njih Karlobag i Slavnog. Ili obrnuto, sa Slavnog su dopremani nazad preko Karlobaga u tu jedno mjesto kod Baških Oštarija, isto logor Stupačinovo, gdje postoji jama Stupačinovo, prema dosad istraženim podacima, još uvijek dovoljno neistraženi, računa se da je u Stupačinovu bačeno u tu jamu samo jedno oko 10.000 ljudi. A kako je bilo? Trpali nas u zastranjenju, trpali nas u prekinu i prekine familiju po familiju gonilujem. Prvo je ona bili ovako lavo u sunce. On je kaže da izvineš, pička su materna, neće kada uteci. Uzvrtiše je dvojica palače, zadnje ruke bače. Da ja kad sam naničila, ja sam doma samo skočila, on me nisu bacili. I ona sam ovako vikla sa mnom kad sam dole išla. Dole sam pala na neke kamenje, dole sam i cipala na nogama, ja nemam ništa. Očaraca isprobila mi noge i ovdje u desnu nogu ovako probilo mi. I ja sam ovako prislonila da mi je zid, onda je se pregača nosila pa se pokrijem da ne vidim kako me udaraju. A ono tamo, baš kod Đubrenjak, ona teljak, ono padaju. I polažu, ajme meni majko moje, ja sam izvodina. Ko će to izvodi? Bog. Kad je trpalo sve, onda baca bumbe i kamenje. I ja sam umećala, mi se javno skupili, onako čukali se baš ko počka oko pilića. Onda su svoje izvodili, kaže, da jajde izađite, kaže, poneste, kaže, kad imaju šatova i para i sve, da, izvode jednu curu stolica i još dva muška. I onda ih pobiju i vrate ih dole. Oni curu zasilovali, kad nije bacili je gore dol nama. Mi jedno da ušutili se, nismo ništa spili. Kada bi bilo jedno 15 dana bilo rešene muške bice po površi, pilene vode, pomokre se po metnu zemlje, zahladi. A onaj jedan bio muški i bilo jedno za njih 16 godina bio je zdrav. I on onda najviše donosio oni ako krpe opao i s ovim mrtvi kao pijućemo u vodu. A mi ne znamo da ništa, nismo ne radili ništa. Ti si bila trudna. Kako? Ja sam bila trudna i onda bila jedno 15-20 dana preko
sito, mrtvo, nije bilo baka da rodi. Onda navalile uši, navalile oni crvi. Pojda se to, ovo ustane povako, samo treći. Ovo sad se da... A crveni samo blizu, ono je perdom i ponovo. Ja bi za nas tikve napila se vode ko ništa od onih mrtvi. A mi smo smrdili ko, pitajte Boga da okolnički smrdili. Speleološka ekipa i snimatelji koji su se spustili u Šaranovu jamu Jadovna utvrdili su ono što je već bilo poznato speleolozima iz Engleske, koji su se davne 1956. godine spuštali u tu jamu i koji su utvrdili da je Šaranova jama duboka 42,5 metra, a da se ispod balvana i kamenja nalazi 5,5 metara ljudskih kostiju. Koje smo pronašli u ispustima Šaranove jame govore nam da su mnoge žrtve preživjele pad u jamu i da su pokušale da se spasu. Dosadašnja istraživanja pokazuju da je u sklopu tih jama najstravičnija takozvana Šaranova jama. To je jama koja je 1700 metara od sela Jadovno prema ovamo, dakle prema logoru Jadovno. Ta jama prema istraživanjima dosadašnjih zagrebačkih speologa duboka je 42,5 metra, promjera je gore 1,5 metar sa 2 metra do 11. metra. Od 11. metra je 6 metara puta 5 metara i oni su ispitali da su naslage kostiju negde oko 1,37 m. Računa se da je u tu jamu, jer je to kao zapečena cigla za gradnju kuća, zapečeno, kosti su slijepljene jer su bacane sa visoko visine jedne, zapečene su tako sa krvlju, sa mesom, sa svim drugim, da je kao pečena cigla i da je to negde u dubini 1,37 m. Prema novim sad istraživanjima koja ćemo čuti za neko vreme izgleda da je ta dubina kostiju i više od 1,37 negde do 4 ili 5 metara. Pa tako se i računa, kad se izračuna kubikaža, da je to negde 9 do 11.000 ljudi samo u toj Šaranovoj jami. Nije ispravno danas govoriti da postoji jama Jadovno. To govore pojedini političari i publicisti koji to ne znaju, koji nisu istraživali. Jadovno kao jama, kao spilja bezda ne postoji, postoji selo, jedno malo Jadovno, koje je eto iskorišteno da je ovaj logor u Velebitu svega 6,5 km 7 od njega nazvan Jadovno po tome selu. I mi smo upravo ovdje na njemu. Nego postoji jedan cijeli sistem ustaškog logora Jadovno. Dakle, sistem iz koga su i u koga su svakodnevno dopremane nove žrtve i odvođene i bacane u obližne jame, kao što je tu evo Šaranova jama, što je ovdje jama u Grginom Dolcu, ta jama, pa ih ima i još nekoliko, evo je tu u Zuzmačinom jama Pada i nekoliko drugih. A jedna od njih, najveća, jeste upravo na putu od sela Jadovno do ovog logora, dakle 1700 metara od sela Jadovno u ovome pravcu, a odavde unazad 6,5 km, to je Šaranova jama. Za sad jedina ispitana uopšte u Hrvatskoj i jeste jama Jamina ispitana, to je tu u blizini Zadra, koja je daleko manja od ove jame gdje se računa da ima oko 200 žrtava prema
nalazima od 9 do 11.000 ljudi. Ovdje su ljudi dopremani iz Bosne, Hercegovine, iz Srema, čak od Sremskih Karlovca, od Zemuna, iz cijele sadašnje Hrvatske. Hvatani su ko zvijeri, po selima. Ustaše bi okolile pojedno selo, pohvatali sve što su mogli u prvo vreme, upravo dok je ovaj logor funkcionirao, muškarce od 16 do 60 godina. Pohvatali bi ih, pa bi ih zatvarali, pa recimo u Mostaru, u Jablanici, u Sarajevu, u Banja Luci. Iz Dubrovnika su ih doveli do Sarajeva, odnosno preko Mostara, kamionima ili čak iz sela seljačkim zapraženim kolima. Govorili su da idu na pokrštenje, da im se ništa neće desiti, da je došla nova vlast, da će dobiti nove legitimacije. Ljudi su vjerovali, nikom ništa nisu bili krivi jer su smatrali pa nova vlast, on poštuje vlast i austrijsku i jugoslavensku, poštuje i novu vlast NDH, da on slobodno ore svoju zemlju, da kopa, da radnik radi, da čisti cestu, da učenik uči. Međutim, to je bila čista prevara jer se radilo o potpunom uništenju naroda samo zato što je srpske vjere, odnosno pravoslavne ili što je Jevrejin, pa su ih hvatali na njivama, u kućama, u stajama, na spavanju. Ja sam Jovanka Radaja iz Golinjeva, sela kod Livna. I ustaše su nas gonile me i htjeli me da streljaju na njivi. I onda doleti jedan kaže, nećemo da pasija krv pada, ovo su Hrvati kumpire. I onda su i u zatvor zatvorili i onda sam bila u zatvor dan. I onda ustaše su nas tu kamion žena i djece otrali u Tusicu u jamu. Prostrena jama je bila priko 30 metara duboka. I onda su nas vezali i onda i nekoga su bili, nekoga su žive bacali. Mene svezala sa svekrivom, u svekrivu je bilo dijete od 3 godine muško. I ja sam bila u drugom stanju i rodila sam 3. dan u jami dijete muško i ostala u jami. I onda su ustaše, onda su vikali ko ima živ, onda neko se javio i onda su bumbe bacali i jama je ta planula. I mene je ovdje ranilo. I na koljeni ja nisam mogla za pola godine, za 6 mjeseci, ja sobom nisam mogla krenuti. I onda su formirali takve kolone, transporte negde cirka 30, 32, 35 vagona u svakom vagonu, negde 70 do 80, pa čak i 90 ljudi. Možete si zamisliti bez hrane, bez vode, na vrućini, bez igde ičega. Znali su im čak i soli dati da bi više ispaštali. Znali su na pojednim stanicama i pustiti vodu gdje je bilo vode, da voda šušti, a on viče vode, vode, vode. Međutim, nitko ne daje vode. Pratili su ih, evo, kao stoku sa tih svih strana i transportovali do Gospića, gdje su ih ili dovezli povezane ili nepovezane u vagon. A u Gospiću su ih istovarivali, pa su ih onda vezali lancima, žicom zapravo, jednog do drugoga, a onda uz 2 po 2 ili 4 po 4, ali uglavnom 2 po 2, i onda uzdušnim lancem njih negde 200 do 250. To najuvjerljivije govori Franjo Zdunić-Lav, koji je ovdje iz Gospića i koji je u knjizi Kotar Gospić i Kotar Perušić u Narodno-slobodlačkom ratu opisao ustaški logor Jadovno na osnovu svog spoznaja, jer je živio kao Hrvat, kao komunista Skojevac u Gospiću. On je to pratio i kasnije, izučavao je određene arhive i prema njegovom istraživanju i 100-tinjak drugih ljudi bili su tako vezani i oni su uglavnom pješce vođeni od željezničke stanice. Ili u kaznioncu, ili u takozvanu Ovčaru o kojoj smo govorili, ili direktno na Pag, ili u pravcu ovamo sela Trnovca, dotle su prevažani
iz kaznionice sa 2 kamiona i jednim autobusom, a od sela Trnovca amo su povezani, išli na Velebit do Jadovna, ili mnogi nisu imali sreće da dođu do ovog ovdje mjesta, do logora, nego su bačeni recimo u Šaranovu jamu ili neku usputnu jamu, ubijeni uglavnom batom, čekićem, maljem, nožem, uglavnom bez vatrenog oružja. Ovdje pričaju, ovdje je jedan jedini danas živ čovjek, to je Branko Cetina. On kao mladić od 18 godina odmah sebi i neki Zoraja Savo predvidio, mi moramo pobjeći. Ako ne pobjegnemo, nećemo biti zaklani. Jer je vidio šta se postupa i šta se radi, recimo u Gospićkoj kaznionci okružnog suda, šta se radi s njima, kako se tuku, kako se ubijaju. Najteži zločin je izvođen nad srpskim pravoslavnim sveštenicima. Njima su čupane brade, na njima su jašili, skidali ih goli, oni su morali četvoroške ići, to Branko, a to i nekoliko drugih desetaka, čupali su i zlatne zube, pa i druge zdrave zube i tako dalje. Dakle, jedna strašna, mislim, neopisiva strahota koja se dešavala i Branko kao 18-godišnji dječak ili čovjek ili mladić, on je rekao ja moram pobjeći. Ja sam Cetina Branko, jedini živi svjedok danas iz logora Jadovno. Mnogi misle da je logor Jadovno jedna jama. Varaju se. To je sistem od 16 jama u koje su živi bacani Srbi i Jevreji. Taj sistem od 16 jama imao je najčuvenije jame. Šaranova jama, jama u Čačić-Docu, jama Križac, Badanj jama, Jarina jama, jama u Vukovom Šugaru, Ševića jama, jama na Kuzmanovoj strani, jama kod Macove, jama u Bjenača, jama u Petrovim Dragama, jama Oštarije, ostale jame. Ima jedan istoričar koji je od tih Srba imao 48.000 poimenice prikupljenih podataka za ljude koji su dovedeni u logor i bačeni u velebitske jame. Pored toga imao je i 2800 imena za Jevreje koji su također pobijeni ili bačeni u velebitske jame. Njegovo ime danas ne mogu spomenuti. Ja danas imam 70 godina, a kada su me ustaše uhapsile imao sam 18 godina. Evo kako je to bilo. Moram da kažem da je pre moga hapšenja na mjesec dana uhapšen moj otac. Njega su odveli i ubili isto tako u logoru Jadovno. Ja sam uhapšen u selu Revac, gdje sam proveo 7 dana u logor, u zatvoru u podrumu Save Dragosavca, oca od Dušana Dragosavca. Posle toga prebacili su me u kaznionu u Gospić. U toj kaznioni proveo sam 14 dana. Tu smo podnijeli sva mučenja, maltretiranja, a potom su nas posle 14 dana odvezli kamionom do sela Trnovac, gdje su nas iskrcali, povezali žicom 2 i 2, zatim spojnim lancem čitavu kolonu i odveli nas preko sela Jadovno u Velebit, u logor Jadovno. Mi kad smo došli pred logor, na kapiji nas je dočekao upravnik logora, Rude Ric, koji je prije toga bio učitelj u jednom selu u Podlopači. On nas je popisivao i svakog upitao ko je, šta je i otkuda je. U logoru smo zatekli oko 1000 Jevreja koji su prije nas dovedeni i smešteni u taj logor. I određen nam je jedan deo
sjeverni deo, ovdje smo živjeli, ali međusobno nismo smjeli ni razgovarati, ani kontaktirati sa onim Jevrejima koje smo zatekli tu u logoru. Logor se nalazio u jednoj dolini u Velebitu, bio je opasan sa 3 reda žice, žica je bila prebijena na živa stabla, nisu ugrađivani stubovi. Rasječena je šuma i na tim stubovima bila je postavljena žica. Okolo žice bile su stražarnice i puškarnice gdje su ustaše stražarili i čuvali nas. Za jesti nismo imali prvi dan ništa. Drugi dan su nam dali svakom komad drveta i nekoliko sjekira s kojima smo izdubili korita. U ta korita smo primili malo čorbe i to nam je bila hrana drugi dan. Tu smo primili i malo vode i to nam je korito služilo kao porcija. Pošto je u Velebitu i u sred ljeta zima, noći su jako hladne, možda čak negdje oko 0 ili +1. Bilo nam je hladno, na toj zemlji, hladna zemlja, velika rosa pada, zato smo se ščučurili, sabili jedan uz drugoga i tako bi lakše provodili noć. Ujutro smo jedva čekali da sunce ograne, da se malo ogrijemo, da dođemo k sebi, jer od te hladnoće smo se tako rekuć i ukočili u toku noći. Za to vreme dok sam bio u logoru, ustaše su svaki dan dovodili i odvodili grupe ljudi. Svaki dan do podne ili posle podne odvodili su grupe od 30 do 50 ljudi iz logora i ti se više nisu vraćali. Nekad smo čuli pucnje, a najčešće nismo čuli ni te pucnje, ali se ti ljudi nikad više nisu vratili u logor. Dovodili su sutradan druge i tako je bilo i sa drugima za to vreme dok sam ja bio u logoru. Već drugog dana ujutro ustaše su iz logora odveli jednu grupu od 150 ljudi. Ti se ljudi više nisu vratili, a posle 1 sat čuli smo pucnjavu i pojedinačnu i raplavnu. Posle podne doveli su drugu grupu u logor oko 600 ljudi. Međutim, predvečer su odveli opet jednu grupu od 200 ljudi koji isto tako više se nisu vraćali u logor. Onako ščučuren noću među ljudima u logoru Jadovno slušao sam često neke glasove koji dolaze kao iz daljine, iz dubine, van logora. Elohim Adonai, Elohim Adonai. Nisam znao šta to znači, sve do posle rata, kada sam to pričao jednom čovjeku Jevreju, on mi je objasnio da to znači Bože spasi me, Bože spasi me. Ja sam razmišljao o tome i vidio da mi se približava kraj, da sam i ja na redu, da li sutra ili preksutra. Dogovorio sam se sa mojim dobrim drugom, zove Savom, da se riješimo na bekstvo. Vidjeli smo da neki ljudi izlaze na sječu drva, sutradan smo se i mi prijavili za sječu drva. Uspjeli smo da uđemo u tu grupu. Kad smo ušli u tu grupu, dobili smo nas dvojice jednu sikiru i izveli su nas da sječemo drva oko logora. Ta drva su im trebala za građu, za podizanje baraka u kojima su ustaše kasnije stanovali i kad smo oborili jednu bukvu, mi smo iskoristili zakon te krošnje od bukve i visoku bakrat koja se nalazi u Velebitu, bježali smo sve brže i brže i kad smo se odmakli oko 200 metara od toga mjesta, onda su ustaše počeli pucati, nastavila glavama u logoru. To nam je dalo snage i pospješilo da još brže bježimo i da se što prije odmaknemo od logora. Da bi zametnuli trag, bježali smo ka vrhu Velebita
gdje smo računali da Ustaše ne očekuju da ćemo ići. Kad smo mi odmakli i popeli se podno vrha Velebita, onda smo vidjeli dole logor, gdje su Ustaše sakrili ga od javnosti, od svijeta, da niko ne vidi i ne zna gdje i šta rade u njemu. Vidjeli smo dole jednu kupu sabijenu, to su bili Jevreji u jednom ćošku, u drugom ćošku logora bili su Srbi, to je bila veća kupa. Shvatili smo o čemu se radi i da su Ustaše nastojali pošto po to da to sakriju i da ne sazna niko gdje se taj logor nalazi i kud te ljude odvode koje su odvodili u Velebit. Oni su nastojali da pošto potom nas uhvate žive i da nas ubiju i likvidiraju pošto potom, da ne bi otkrili gdje se nalazi logor, šta se radi u logoru, šta se radi u Velebitskim jamama i šta se sve radi u Gospićkom zatvoru, jer dotad niko živ nije izišao iz Gospićke kaznione, ni iz logora Jadovno. Mogu da tvrdim da su te jame i logor bili ponacionalni. U žici ustaškog logora Jadovno na ovom prostoru moglo je stati 2.500 do 3.000 ljudi. Toliko ih uglavnom i dnevno bilo. Iz njega su, kako sam rekao, odvodili i dovodili stalno nove i nove su odvodili dalje na bacanje u jame ili sve drugo. Zvjerstva nad srpskim narodom ovdje u Lici, specijalno u Gospiću, počela su 11. aprila, znači sutra dan nakon uspostave NDH. Ljudi su zatvarani i odvažani u obližnje jame, a ovaj ovdje logor je osnovan i formiran i utvrđen 24. juna. Od 24. juna do 25. augusta u to vrijeme, prema dosadašnjim istraživanja, računa se da je u sklopu svih tih zbirnih logora, kaznionica i ovih jama, da je pobijeno negdje za sada 60-61 do 2.000 ljudi. Značajno je ovdje istaći da su Talijani, s obzirom da je puknuo masovni ustanak naroda na području Like u augustu, Talijani su se zaplašili toga ustanka i drugo, znali su za velika zvjerstva ustaša nad Srbima, Jevrejima i Hrvatima ovdje u ovim jamama i svim drugim spiljama koje su bile i drugim jamama, i Talijani su u stvari intervenirali prema talijanskim izvorima da ustaše to više ne smiju raditi i oni su najavili 8. augusta reokupaciju cijelog ovog područja sve do Karlovca i kako su oni to najavili, ustaše su sad užurbano radili na uništenju svega onoga što su do tada dopremili na cijelo ovo područje što sam vam rekao. Tako da su oni od 15. augusta do 25. augusta ubijali sve što su mogli. I na otoku Pagu u Slanom, i u Stupačinovu, tu kod Baški Oštarija, i ovdje u ovome ustaškom logoru Jadovno i one ljude iz kaznionica, iz Ovčare i tako dalje. Dakle, sve što su dospjeli. Ja sam Janja Lalić iz Donje Rujane. Ustaše otrle me u jamu. I utrlo nas u pećinu. I iz pećine otrlo u jamu i na glavu bacalo. I nisam bila u nesvijesti kad sam pala. Vidim sve mrtvi oko mene. I 3., 4. dan povraćale se, bombe su bacali, jedna je upala, nije se ošarabila, a jedna raspalila. I tako kad su nas došli, bili sam 6 ili 3 dana ujemni i kad su nas došli vaditi, onda su nas na ponekad mi samo na sebe vezele
i oni nas gore izvlačili. Da nisu stavljali na red. Došli. Kad sam se spasio od prokletog logora Jadovnog, otišao sam u partizane. 4 godine sam se borio protiv krvavih ustaša i fašista, sve do 45. godine. Za to vreme stekao sam mnoga odlikovanja, stekao sam i čin pukovnika. Bio sam ranjavan nekoliko puta. Bio sam cijenjen kao oficir u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. 72. godine pozvali su me iz Saveza boraca Gospić da održim čas istorije u Velebitu, kod Jadovnog, odnosno kod Šaranove jame. Kad sam ja došao tamo, kako je izgledala ta Šaranova jama? Užasno. Nigde nije bilo putokaza, nigde nije bilo obeležja. Dole je zaraslo sve u korov, tako da je stravično izgledala. Došlo je oko 5 do 600 ljudi koji su tu pored Šaranove jame u kojoj je bačeno 9000 Srba i Jevreja, slušali me tako pažljivo, otvorenih usta, da se ni ptice nisu čule, a ni list se nije pomjerao na grani. Mnogi su se interesovali da li poznam njihove bliže koji su ostali u tim velebitskim jamama i logoru Jadovnom. Posle nekoliko dana ja sam se vratio u Beograd, u Nemanjinu ulicu, u Generalštab na moje radno mjesto. Posle toga pozvao me general Čujić dane i pitao me šta sam ja radio tamo u Lici. Ja sam mu rekao da sam održao čas istorije na Jadovnom. On je rekao da ja zaboravim i Jadovno i Liku, da se ja ne bavim politikom. Ja sam bio 17 godina pukovnik i radeći u Generalštabu zajedno sa mnom radio je i pukovnik Tuđman Franjo, danas predsjednik Republike Hrvatske, za koga smo mi još u ono vreme imali određene podatke da sarađuje sa ustaškom emigracijom. Ja sam to predočio i mojim starješinama, ali su oni to odbili, nisu to uvažili i rekli da vjerovatno ja mrzim Franju Tuđmana kao Hrvata i da zato kažem to za njega. Međutim, posle toga Franjo Tuđman je premješten u Zagreb, unapređen u čin generala, a ja sam posle toga penzionisan. I ovdje vidite one humke tamo, prema kazivanju ljudi koji su bili ovdje i koji su posljednji ostali, neki su čak i ostali živi. Oni kažu da su ustaše iskopale, ne ustaše, nego sami Srbi i Jevreji da su iskopali te jame i da su ovdje na kraju krajeva, znači između 15. augusta do 25. ubili oko 1500 do 2000 ljudi. Vidite kakve te humke sada izgledaju, jeli, sve su zarasle, obrasle, nitko to nije ispitao i prava nauka bi trebala i prava država bi trebala naći sredstava, to nisu velika sredstva, da ovo otkrije i da se vidi je li to tačno ili nije. Jer ja i kao historičar ne mogu tvrditi da je to tačno, ali navodi svi i priče su sve da su posljednji koji nisu, jeli, do tada ubijeni i bačeni u spilje, da su ovdje. Pored toga, ovdje svega 40 metara odavde nalazi se jedan spomenik
koji je u ruševnom stanju, koje je više ruglo nego li spomenik žrtvama, možete ga vidjeti, a ispred njega je jama koja je zatrpana, navodno da je u tu jamu bačeno 3 do 4 hiljade ljudi. I tu bi jamu trebalo otvoriti, a ne kako neki kažu zabetonirati, kao i sve druge jame, bez obzira gdje su ljudski životi, sve bi trebalo otvoriti zraku, ispitati i da vidimo kolika je to, šta je to rat, šta je to zlo, koliko je nevinih ljudi, a koliko je i zločinaca koji su ih proveli to sve što se desilo, koliko je ljudskih gubitaka na tlu Jugoslavije nestalo samo iz razloga nacionalne vjerske mržnje, što nigde u svijetu nitko neće normalno prihvatiti, niti će odobriti, a mi bi upravo u tom cilju morali ispitati sve jame, sve vezane i dostojanstveno ih sahraniti i prebrojiti njihove kosti da se nikada više ne baci niko ljudsko biće. Imam reći da mi nije lako što sam se prihvatio zadatka da radim što radim. Ali to radim kao historičar, kao čovjek koji želi da pomognem ljudskom rodu. Ljudskom rodu koji živi na zemlji, na kugli zemaljskoj, da nikada se nigdje lako nešto ne desi kao što se desilo to na području Jugoslavije, a specijalno na području nezavisne države Hrvatske. Da nikada ne ubija se dete i ne vadi iz utrobe majke i sječe na komade. Ja se zovem Lavić Boja, iz Donjih sam Rujana. I nas kao djecu Ustaše su uzele i otjerale do ravnog dolata jama. I bacili su nas. I bacili su nas. Ja sam tada imala 10 godina. I bila je djece nas puno živi. I javili smo se da smo živi i da nas ima puno. I onda su oni bombe bacali na nas i poravljene sam i ja, 5 trebara i kičma, a i druga djeca su poravljena, a mene je Gelet ranio, evo, u butinu debelu. Ja sam bila u jami 42 dana. Kad smo toliko bili u jami, došli su nad nas seljaci i žendari. Kad smo se kazali da smo živi, kako će nas vaditi s konapima. I mene su u konap povezali i izvadili. Kad su me i izvadili, tad su izvadili samo koža i kost i duh u nama. Žao mi je i to što danas još uvijek živi puno, ne puno, ali ima zločinaca još uvijek, koji su ostali na razne načine. Pa i nas, mlade, koji smo bili djeca, ja sam imao 10 godina, danas imam velikih neprilika, da mi pišu pisma da sam klao, da sam ubijao, da sam bacao u jame. Zamjenjuju mi ime i prezime, ko zna s kim i s kako, ali moje ime i prezime nikada nikoga ubilo nije, nikoga zaklalo nije, nikome štetu ni zlo nanijelo nije. Ako mu nije moglo pomoći, odmoći mu nije. To nam danas stvara nove jade, novi čemer, novo zlo. Umjesto da prihvatimo mlade ljude, naučnike, da bez ikakvih opterećenja izučavaju našu prošlost, da bi se na prošlosti učili mladi,
da bi naučili što je zlo, a što je dobro. I mi države, slažem se s onima koji to kažu, koja nije u 45 godina smogla, a mogla je, da popiše ljudske gubitke, da popiše i ratnu štetu, da i naknadi ratnu štetu onome kome je rat to učinio, to nije učinjeno. I mi, mladi historičari, ja se svrstam u nju jer ih ima starijih od mene, mi svi želimo samo to da kažemo istinu i da se na istini ljudi uče i da svako zna da u ratu najviše stradaju nevini ljudi, najviše stradaju žena i djeca, a to je ono što nas nagrađuje, oplođuje. Bez djece nema života ljudskoga na kugli zemaljskoj, a drugi svjetski rat i u Hrvatskoj je pokazao da su upravo najviše stradale žene, djeca i nevini muškarci. Samo nekoliko mjeseci poslije tog poduhvata speleologa, koje je ohrabrilo i postaklo rodbinu nastradalih iz sela Veličane i okoline kod Čapljine da odbetoniraju jamu u Režanom dolu u koju su ustaše 1941. godine bacile preko 1000 ljudi, žena i dece. Na dnu jame među posmrtnim ostacima pronađeni su i kosturi 2 psa, koji su još jednom potvrdili pravilo po kome su ustaše bacale u jamu žive pse kako bi se oni u borbi za opstanak obračunali sa preživelim žrtvama. Rodbina je sve troškove otkopavanja žrtava snosila sama. Prilikom ispraćaja posmrtnih ostataka nije bilo predstavnika vojnih i civilnih vlasti i niti dužne počasti sa njihove strane. Država Jugoslavija nije izvršila moralnu i civilizacijsku obavezu prema žrtvama i rodbini klero-ustaškog genocida. Odakle ravnodušnost narodnih heroja i generala Srba koje je iznedrio ovaj narod. Mora se priznati čast malodobnim izuzecima. Pitanje sahrane posmrtnih ostataka nije samo stvar pravoslavnih sveštenika koji su se odmah našli i pomogli u muci svome narodu. Samo nekoliko nedelja pošto je razbijen beton u jami u Režanom dolu, uklonjen je i sa jame u Šurmancima, Ivoljem brdu i još 10-ak drugih jama, uvek o trošku rodbine i od priloga građana. Posmrtni ostaci izvađeni iz svih tih jama danas, posle 50 godina od kako su žrtve umorene, nalaze se u crkvi u selu Veličanima i u zadružnom domu sela Pribilovci. Ove kosti čekaju da rodbina sakupi sredstva i da sagradi zajedničku kriptu. Država Jugoslavija nema sredstava da se žrtve ustaškog genocida sahrane, kako to dolikuje civilizovanom svetu. Nema ili ne da. Ja, Jovanka Radoja, iz jame poručujem svima Srbovi, Hrvatima, Jevrita i pita, ali nikad ne vjerujte, nikad i ne vjerujte. Oduvek su jame postojale, nijednu oni nisu načinjeli, a
ali se niko nije dosjetio da bi se mogle napuniti glavom. Tako nisu prolivali krv, a štedeli su metke i sanduke. Nekad je bilo grehota u jamu baciti kamen. I kamena je ljudima bilo žao. Znali su da ga više neće gledati. Koji se omakao, nikad nije padao i sad se čuje da cvili i čagrlja. Slamka se nad bezdanom otima i batrga, neće unutra, trza se iz kotlova. Ima jama koje ne daju use, same se od sebe otimaju i svake nešto piri i hladi. Prilikom snimanja dokumentarnog filma Jama osjetio sam neodoljivu potrebu da u zagrljaju sa nekoliko ishumiranih ostataka moje braće pravoslavnih Srba pozovem papu Jovana II. Vojtilu da dođe da zamoli za oprost za zločine hrvatskih i muslimanskih ustaša koje su izvršili nad pravoslavnim življem za vreme trajanja nezavisne države Hrvatske. Oni su ubacili više desetina hiljada živih pravoslavnih Srba u jame. Ja dobro.